Topcast. Dobar dan vam želim, moje ime je Ivona Combaj i dobrodošli u Topcast. Naša današnja gošća je psihologinja Centra Sirius, Eva Jurković. Dobar dan. Dobar dan. I vi inače brinete o tuđem mentalnom zdravlju kroz svakodnevna savjetovanja. Koji je vaš ispušni ventil zapravo nakon svih tih razgovora? Pa imam nekoliko praksi mentalne higijene o kojoj ću zapravo pričati u našem današnjem razgovoru. Najviše neke meditacije, jogu, šetnje sa psom. To mi je dobar ispušni ventil. Prije nego što smo krenuli, rekli ste da vam se promijeni opseg posla s obzirom na što se sve događa u zadnje 2 godine od kriznih situacija. Pa da, unazad 2 godine psiholozi su stvarno postali tražena struka. Zapravo se počelo događati da se ljudima podiglo sve ono što smo dugo stavljali pod tepih. Jel? I u ovim kriznim vremenima jednostavno su ljudi počeli osjećati da im je to previše, da se ne mogu više nositi i počeli su se javljati psihologu puno više nego što je to bilo prije. Ono što je prvo i osnovno i najvažnije je da ljudi zapravo sebi dozvole u ovim kriznim vremenima da im je teško. Da dozvole da im je previše, da se ne mogu nositi i da možda trebaju malo manje raditi ili nisu toliko funkcionalni koliko inače. Jer ono što se događa je da zapravo ako mi silimo sebe da se osjećamo dobro, još nam je gore. Jel? Znači kada su teška vremena, važno je dozvoliti sebi da nam bude teško, da smo sniženog raspoloženja, da smo uznemireni, da imamo i možda fiziologiju koja je onako povišena, znači brže otkucaj srca i zapravo da si dozvolimo u to neko vrijeme prilagodbe na novu situaciju. Kako nam se taj psihički aparat potrošio, jel postoji neki pogled tu u optimizam? Pa jedan dio kriznih vremena je zapravo i ta prilika za napredak, prilika za rad na sebi. Jer svaka kriza u sebi nosi taj potencijal u smislu da ovi događaji koji nas zadešavaju zadnje 2 godine, znači od pandemije, od velikih mjera izolacije, potresa, rata i ekonomske krize. Znači nije neobično da smo uznemireni, da nam je teško, ali upravo svi ti događaji potiču u nama tu neku promjenu i zapravo je krajnje vrijeme da počnemo raditi na sebi, da se više posvetimo sebi i da počnemo paziti na svoje psihičko zdravlje. Jer možda smo u nekim drugim mirnim vremenima mogli, stavljati stvari pod tepih i ne raditi na sebi i nekak bi uspjeli funkcionirati, trčali bi iz aktivnosti u aktivnost i ne bi stigli stati i vidjeti šta je to u nama, šta se događa. Jel mislite da sad nekako stvaramo veću toleranciju na stresne situacije? Ne kažem da prijašnja vremena nisu bila turbulentna, ali... Pa svakako, čovjek se na svašta uspije prilagoditi. I bila su vremena teška i prije ovih vremena i ljudi su nekako preživjeli. I puno veće ekonomske krize su ljudi preživjeli i nekak je uvijek bilo. Jel? I da, definitivno mi nismo ni svjesni koliko smo spremni, koliko smo sposobni zapravo preživjeti. I koliko toga možemo podnijeti. Da. Spomenuli ste i kako moramo misliti na sebe. Zašto je to toliko teško? Pa, nažalost, pogotovo u ovim našem balkanskom području, zapravo ta nekakva briga za sebe se smatra sebičnom opcijom. Kao, di ću stići još brinut za sebe, imam djecu, imam muža, imam ženu, prijatelje, stare roditelje, znači i ljudi imaju osjećaj da ako brinu za sebe, ako misle na sebe, da su sebični. Međutim, upravo ako cijelo vrijeme sebe dajemo drugima i ako dugoročno na takav način živimo, mi se iscrpljujemo nužno i zapravo se u nama punimo se gorčinom i ljutnjom i nekim nezadovoljstvom. Jer zapravo sebi ne zadovoljavamo svoje potrebe. I onda takav način života dugoročno dovodi do osjećaja gorčine i u biti do toga da smo manje u mogućnosti brinuti za druge i davati se drugima. I s te strane jako je važno brinuti za sebe baš zato da bi mogli brinuti za druge, da bi mogli više dati drugima. Jer ono što možemo dati drugima je jedino ono što mi sami imamo. A do koje mjere je to ispravno? Jel smo krenuli malo zapostavljati veze? To je teško pitanje, vrlo individualno, ali u principu osoba koja brine za sebe imat će bolje odnose s drugim ljudima i znaće bolje razlučiti za što je ona odgovorna, za što je odgovorna druga osoba. Neće, recimo, svaljivati krivnju na drugu osobu
za neke svoje probleme. Jel? Tako da osoba koja radi na sebi općenito imat će bolje odnose s drugima, imat će kvalitetniji život, bolje odnose s kolegama, bolji radni učinak. Znači baš jako, jako puno dobrobiti. Što se to točno misli pod time? Misli na sebe. Što znači briga za sebe? Da. Pa briga za sebe ja bi podijelila zapravo u 3 komponente. Jedan dio je osvijestiti što je to uopće nama bitno. I to čini se ovako trivijalno, šta mi je važno, zašto bi stao uopće, zapitao se to. Ali kad malo bolje razmislimo, rijetko ko stane jel, u tom cijelom osnovna škola, srednja škola, fakultet, posao, znači u tom cijelom žurbi jel, da nešto postignemo, rijetko ko stane i zapita se ok, koji je uopće smisao, zašto ja to sve radim, nego samo idemo stepenicu za stepenicom i zapravo ne stanemo, ne zapitamo se. Tako da jako je dobro... Ja se tu pogubimo, izgubimo sebe zapravo. Da, tako je, tu se pogubimo u toj nekoj žurbi i u grabljenju možda nekakvih uspjeha koji uopće nisu u skladu s nečim što mi duboko u sebi zapravo želimo. Tako da bi prvi korak brige za sebe bio stati i razmisliti ok, što je meni zapravo važno, koji je moj smisao života, u što ja želim davati svoje vrijeme, zašto se želim buditi ujutro. I jasno identificirati, to se zove identifikacija vrijednosti. Znači koje su moje vrijednosti i onda uskladiti svoj život prema njima. I u tom smislu kada smo mi uskladili svoj život sa vrijednostima, mi smo, zapravo je neka nus pojava toga osjećaj ispunjenosti i sreće. Čak i kad su teška vremena. Tako da to je recimo prvi i osnovni korak. Drugi korak bi bio imati nekakvu svakodnevnu praksu mentalne higijene. Dobro, šta je to zanimljivo. mentalna higijena? Znači, mentalna higijena je nešto što se počelo spominjati u zadnje vrijeme. Prije nije bilo toliko razgovora o tome, ali to vam je isto kao pranje zubi. Znači, isto kao što ne bi legli u krevet bez da smo oprali zube, jer nam je važno da imamo zdrave zube. Tako bi isto trebali imati neku metodu koju koristimo svakodnevno, koja nam je draga, koju ne moramo razmišljati hoćemo li ju napraviti, koja nam pomaže da si zapravo očistimo um od svih tih misli koje su nam prošle kroz glavu. Znači da isprocesuiramo to što se dogodilo kroz dan i da nekako to uklopimo u svoje iskustvo. I onda da mirne, čiste glave zapravo legnemo i da se uspijemo lijepo odmoriti. I to nam omogućava da nam um bude okrenut prema sebi, da bude okrenut prema onom što je dobro u našem životu i da pomaže nam da isprocesuiramo sve to što treba biti isprocesuirano. Jer mi smo stvarno zatrpani informacijama. Da. Overthinking, kako bi se reklo. Koji su znakovi da se to pretvara u nešto štetno? Pa overthinking zapravo je nešto što se često događa svima nama. Znači naš um je divan ponekad, jel, kad mi možemo promišljati, smišljati nešto novo, kreativne ideje. Međutim, često ljudi imaju problema sa svojim umom. Zapravo kad on krene izmišljati šta bi se moglo poći po zlu i koji sve problemi potencijalni bi se mogli dogoditi. Jel? I tu nam vlastiti um može postati naš neprijatelj. A on je zapravo alat koji nam niko nije pokazao kako da koristimo. Jel? I zapravo nam svi ovi događaji, sve ove krize nas usmjeravaju na to da napokon naučimo koristiti taj svoj alat, da naučimo kako hendlat umjesto da on hendla nas. Kako razmišljati o ideji? Pa da bi mogli biti kreativni, moramo imati čisti um. Znači, opet se vraćamo na isto. Dakle, da bi mogli uopće smisliti nešto novo. Jasno je da nam je potrebno da postoji neki prostor u tom umu. Jel' tako? Znači, ako smo mi cijelo vrijeme opterećeni, mislimo o tome kako ćemo spojiti kraj s krajem, mislimo o tome kako nam je, ne znam, netko napravio nešto krivo, nešto u prošlosti šta se dogodilo. I naš um je konstantno opterećen sa nekakvim idejama o budućnosti, o prošlosti. Naravno da nema prostora da se tu dogodi nešto kreativno. Jel? I onda mi sebe silimo da smislimo nešto kreativno, ali zapravo to se ne dogodi samo od sebe. I sad ako se probate sjetiti kad vam dođu najkreativnije ideje na pamet. Onda kad ste opušteni, kad ste u miru sa sobom, možda kad se dosađujete. I onda vam samo onak nešto padne na pamet, jel? Znači, to su ti momenti. Mi trebamo biti opušteni, trebamo naučiti sebe opuštati bez da, recimo, gledamo cijelo vrijeme televiziju, Netflix.
Jer gdje će nam doći nešto kreativno kad mi gledamo 800 tu seriju za redom, jel? Onda ne dajemo prostora. Ne dajemo prostora sami sebi da bi smislili nešto novo. Gledajući po društvenim mrežama postaje sve veća popularnost manifestiranja. Kako vi gledate na to? Pa manifestiranje je u osnovi ideja da, znači, naše namjere i usmjeravanje misli, znači i naših ponašanja prema nečemu što želimo, pomaže da se to ostvari. I to u osnovi je apsolutno ispravno. Znači, manifestiranje je u skladu zapravo sa onim što i psihoterapija radi. Znači, na psihoterapiji ljudima pomažemo otkriti što im je važno, postaviti ciljeve i usmjeravati svoje djelovanje prema tim ciljevima. Tako da je to u biti potpuno u skladu. Sad, problem se događa i taj problem sa manifestiranjem je zapravo u tome što postoje razni učitelji manifestiranja. I sad neki učitelji to shvata na neki pojednostavljen način i onda to na taj način i prenose slušateljima. I onda tu može doći do nekakvih nejasnoća. Na primjer, postoji ta toksična pozitivnost, ne? Gdje onda kažu samo misli pozitivno, sve će biti ok. Ne? I to ljudima može stvarati osjećaj nelagode i onda sami sebe krive što im nije dobro jer samo bi trebali misliti pozitivno, ali kako da misle pozitivno? Kad će doći više to dobro i pozitivno? Da, upravo to. I znači, ako se na takav pojednostavljen način prenosi znanje o manifestiranju, onda može biti loših posljedica. Ali u načelu to je vrlo korisno duboko znanje ako se tome pristupi na jedan sistematičan način. Jel treba psiholog nekad psihologa? Naravno. Zapravo to je čak za psihoterapeute i obaveza da idu na vlastitu psihoterapiju. Prvo da bi mi sami vidjeli kako je to biti klijent, a drugo da bi radili na sebi. Ne? Znači, psiholog je osoba koja nam pomaže da razvijemo svoje potencijale. To nije samo netko kome idemo jer imamo neki problem ili jer nismo uklopljeni u društvo ili jer smo psihički bolesni. Ne? Znači, to isto treba malo razbiti tu stigmu, da pače psiholog može puno pomoći svima. Zapravo zdrava komunikacija je također bit svega, što dovodi onda i do zdravog mentalnog zdravlja i svega ostalog. Pa je, zdrava komunikacija je svakako bitna, treba raditi na svojim komunikacijskim vještinama. Stvarno postoje treninzi komunikacijskih vještina gdje možemo naučiti kako reći ne, kako se zauzeti za sebe, kako na lijep način nekom reći da nešto krivo radi. I to je nešto što stvarno vrijedi naučiti. Mislim, komunikacija je prisutna u svim aspektima života i cijelo vrijeme s nekim komuniciramo zapravo. A sad će nam biti tema nekog drugog Topcasta. Eto, hvala vam što ste nam došli u goste. Hvala vam na pozivu. Bila je ovo psihologinja Centra Sirius, Eva Jurković, a vi brinite o vašem mentalnom zdravlju. Top Podcast. Top Podcast. Topcast.